Hee yaba ye, n hoo yaba ye, hee yaba ye, n hoo yaba ye. Yeah! Africa Ghana Dagbaŋ eh, ti puhiri sokam zaa. Naawuni o yiko puuni eh, wɔɣirili bia yaa yina eh, mana bila kɔɣu n yaa yihi filim palli na ka ti boli Gampiriga eh, Gampiriga Gampiriga 1 and 2. Naawuni o yiko puuni on the 21st of eh, December 21st of December ti yɛn premiere Pikona Garden ŋɔ ni Pikona Garden ŋɔ ni a ku bela luɣili kam zaa a ni tooi bo tikiti ka ti kɔhi tikita yo ka kpe n-nyɛli yaa 30 Ghana cedi ka a ku yɛn yo ka kpe nti lihi Gampiriga 1 and 2 boli n-nyɛ Gampiriga wula ka di kana hali ka ti sa filim ka filim maa ti ti nyɛ Gampiriga a baŋya bɛ o di zuɣu kpaŋ ma ka a kpɛna nti lihi Gampiriga bɛ yɛli ni paɣa dimli ni di niŋ hard pam a gba a data kurili bee a data palli di bi niŋ easy. Kpɛmina Pikona Gardens on the 21st of December.